Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, си адыгэ лъэпкъ! Къэтынэу Диныр, хабзэр, жабзэр зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Тинепэрэ къэтын гущыӏэгъу къытфэхъугъэр Къуаджэу непэрэ къэтыныр зыщытетхырэ Псэйтыку щыщэу, непэрэмкӏэ сатыушӏэм хэт нахь мышӏэми, ыпэкӏэ апшъэрэ гъэсэныгъэ тарихъымкӏэ зэригъэгъотыгъэу ыкӏи рылэжьагъэу щытэу Ацумыжъ Адам. Тинепэрэ къэтын диным ылъэныкъокӏэ ти лъэпкъ къырыкӏуагъэ нэкӏубгъо заулэмэ тарыгущыӏэ тшӏоигъу. Адам, тэшӏэ, тиадыгэ лъэпкъ хъишъэ къырыкӏуагъ, ау кӏо динымкӏэ нахь хэушъхьафыкӏыгъэу тарихъэу иӏэм тыкъеплъымэ, тэлъэгъу, уахътэ къыхэкӏыгъ чыристан диныр къахафэуи, ащ ыпэжькӏэ къыхэкӏыгъ нэмыкӏ еплъыкӏэхэр, нэмыкӏ шӏошъхъукӏэхэр яӏэхэу диным ылъэныкъокӏэ адыгэмэ ыужкӏэ ислъам диныр къыхэхьанэу хъугъэ. Ыкӏи зэрэтлъэгъурэмкӏи, зэрэтшӏэрэмкӏи, ежь тарихълэжьмэ къызэратхырэмкӏи, ислъам диныр дэхэкӏаеу лъэшэу игъэкӏотыгъэу адрэмэ ялъытыгъэмэ пӏонэу ахэпытыхьагъ ыкӏи нахь дэгъоуи алэжьы хъугъэ ыкӏи ар къэзыушыхьатырэмэ ащыщ ежь тарихълэжьмэ къызэратхырэмкӏи, къызэраӏожьырэмкӏи, къуаджэмэ нэбгыр пшӏ пчъагъэхэр зы илъэсым кӏоцӏ адэкӏэу хьаджхэр ашӏыхэу зэрэщытыгъэхэр. Етӏанэ Тхакӏэрэ еджакӏэрэ цӏыкӏуи ини бэ зэрахэтыгъэр, араб хьарыфхэр къагъэпсэуалъэзэ, нэмыкӏ щысэхэри. Сыд уиеплъыкӏэкӏэ ар ащтэу зыфэхъугъэр? Сыд афэдэ афэдэу лъэшэу, дэгъоу игъэкӏотыгъэу диныр адыгэ лъэпкъым зыкӏэхъугъэр таущтэу плъэгъурэ? Уалейкум сэлам, Рэмэзан. Кӏо, апэу къасӏомэ шӏоигъор мы ӏофымкӏэ адыгэ лъэпкъым диныр къызыхахьэу ыублагъэ лъэхъаныр, зэманыр, шӏэныгъэлэжьыхэмэ къызэраӏорэр япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъум иежьапӏ ары. Япшӏыкӏунэрэ лӏэшӏэгъум иухыпӏ, япшӏыкӏунэрэ, япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъум иежьапӏ. Гущыӏэм пае тырку тарихъ тхакӏохэу Мехмед Нешри, Ибн Кемал ахэмэ къатхыжьыхэрэр зыпштэхэрэм минрэ шъиплӏырэ тӏокӏищырэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым Тыркухэмэ, генуезцэхэмэ Анапэ атырахи къалэр заубытым, тӏэкӏу бырсыр адыгэхэмрэ Тыркум игъусэгъэ къырым хъанхэмрэ азыфагу къыдэхъуахьыгъагъ. Ащ ыужы ай пыдзэ фэхъужьыгъагъ илъэс зыбгъупшӏые, ар ежь тырку тарихъышӏэмэ аштэ апэу адыгэхэмэ я лъэхъаным быслъымэн динэ къахахьэу ежьэгъагъ. Гущыӏэм пае, а уахътэ дэдэм тэ зэрэтшӏэрэмкӏэ, мы къызэрэпӏуагъэм тетэу чыристан динэри адыгэмэ алэжьыщтыгъэм фэдэу, значит, тарихъышӏэмэ къат, гущыӏэм пае, ащ ахэмэ ащыщ Джорджо Интериано минрэ шъитфырэ тӏурэ илъэсым апэрэ хэутыгъэ тхылъ къыщыдигъэкӏыгъагъ Генуе. Генуе щыщагъ ежь адыгэхэр франчхэ аӏуи яджэхэщтыгъэх а итальянцэхэмэ. Къакӏуи, адыгэ шъолъырым зыщиплъахьи, Моё пребывание в Зихии ыӏуи тхылъ къыдигъэкӏыгъагъ. А тхылъымкӏэ ежь шӏогъэшӏэгъоныгъагъэр христиан динэр зэралэжьыщтыгъэр ары адыгэхэмэ. Къызетхыжьырэмкӏэ христиан динэр куоу ахэхьагъэу адыгэмэ щытыгъэп, сыда пӏомэ тхьалъэӏу зашӏым еӏо сыӏутэу Чылысым нэбгырэ заулэ лӏыжъ кӏахьи адрэхэр шыу купэу щытыхэу алъыкӏаплъэхэу еӏо чылысым, Сыда шъо шъукъыкӏэмыхьэрэр сӏуи зясэӏом, тэ гонахь шӏагъэу тиӏэмкӏэ мый тыкӏахьэу хъущтэп аӏуи къысаӏогъагъ еӏо. Куоу ахэхьагъэу щытыгъагъэп чыристан, христиан динэр адыгэмэ. Ай нэмыкӏэу зы гъэшӏэгъон къэбар мы адыгэм мы къыушыхьатэу япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъур, япшӏыкӏутфэнэрэ лӏэшӏэгъур ублапӏэу зерэӏэмыкӏэ ислъам диным къасӏо шӏоигъор гущыӏэм пае адыгэ фольклорым къыхэнэжьыгъ адыгэ гъыбзэ, адыгэ пэчахьмэ я тхьаусхэ гъыбз. Мы гъыбзэр. зытаусыгъэр, зыфаусыгъэр къыриӏотыкӏырэ къэбарыр илъэс шъитфым къехъоу хъугъэ, значит, къэбар минрэ шъитфырэ пшӏыкӏублырэ илъэсым Черкесский династие Бурджитхэ аӏо аужырэ пэчахьэу иӏэгъагъэ Тумянбейр тырку пэчахьэу Сэлим Первэм ридзыхыгъагъ, идзэ ыкъути. Адыгадзэ кӏыгъугъагъ, мамлюкыдзэ кӏыгъугъагъ, ар мы гъыбзэм къыреӏотыкӏы. Адыгэ шыу шъищ хым тахьи, Мысырым кӏохи, Египеты кӏохи, Туманбейы идзэ кӏыгъухэу адыгэ шыухэр пащэхэу, дзэр зэращэу зэрэщызэогъагъэхэр ай къыщепчъы, Меккэри къыщеӏо. Кябэри къыщеӏо, значит, къыщеӏо, Мединэри, Щамэри къеӏо. А чӏыпӏэхэр, Рэмэзан, о ошӏэ, мы гъэшӏэгъонэу тэрэге хэлъыр Меккэмрэ Мединэмрэ хьарам чӏыпӏэ лъапӏэхэу щытых, умыбыслъымэнэу удагъэхьащтэп. Ай къикӏырэ а нэбгэ шъищэу кӏогъагъэ быслъымэныгъагъэх адыгэ пщы-оркъ дзэу зэхэтыгъагъэр. Ащ ыужым икъыпэсыдзэжьы шӏоигъу гущыӏэм пае тырку дзэкӏолӏэу Элвие Челеби. Минрэ шъихырэ тӏокӏищырэ блырэ илъэсым адыгэ шъолъырым къакӏуи, Кӏахэ къыщыригъажьи, адыгэ кӏахэмэ къащыригъажьи Къэбэртае нэс адыгэхэр къыкӏуахьыгъагъ, къыӏотэгъагъ адыгэмэ якъэбар, я дин зэхэтыкӏэ зынэсым, гъэшӏэгъонэу къыӏогъагъэ Элвие Челеби, Мы быслъымэныхи пӏон плъэкӏыщтэп, ыӏуагъ. Быслъымэных пӏонэу уяджэнги тэрэзэп, ыӏуагъ ыджыри. Япщыхэ, яоркъыхэ, ыӏуагъ, диным пылъых, ыӏуагъ, яцӏыф гужъохэр, ыӏуагъ ыджыри, укяфир пӏоу зяпӏорэм, ыӏуагъ, мэгубжых, ыӏуагъ. Шъубыслъымэн пӏоу зяпӏорэм, мэгушӏох, быслъымэныгъэу ахэлъыр макӏэ, ыӏуагъ. Ащ дэдэми къэпӏоны фае, ыӏуи ар афэдэ характеристикэ къаритыгъагъ Элвие Челеби. Шъыдыгъо быслъымэн динэр пытэу щыуцугъ адыгэ шъолъырым пӏомэ, сэ сишӏошӏыге, сэ сишӏошӏ закъоп шӏэныгъэлэжьмэ къызэраӏорэмге, япшӏыкӏунэерэ япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъухэр ары. А лъэхъаныр адыгэ лъэпкъымге фыртын лъэхъанэу щытыгъагъ шъошӏэ, кӏо илъэсишъэ заоу адыгэм къекӏугъагъэ а Кавказ заоу зыфаӏорэр ащ къыхеубытэ. Я лъэхъаным адыгэр къабзэу зэрэлъэпкъэу быслъымэн динэр ыубытыгъ. Зекӏыжьыхэм ащ нэмыкӏэуи къыхэзгъахъо шӏоигъо къэралыгъуи быслъымэн быслъымэн къэралыгъуи щашӏынэу кӏэдзагъэ ашӏыгъагъ адыгэ лъэп адыгэ хэкум, ау агъэпсыныхэу игъо ифэгъагъэхэп. Зао ухи, лъэпкъы мухьаджырэу ашӏи адыгэхэр зырафыхэм Синыбджэгъу кӏалэу Тыркум исхэмэ кӏо къаӏорэ ары къэсӏожьэ, титэтэжъхэр Тыркум къызекӏыжьыхэм аӏуагъэ, Тыркоу исыхэмэ я дин лэжьыкӏэрэ, я зэхэтыкӏэрэ, я якъэбзагъэрэ диным елъытыгъэу якъэбзагъэ залъэгъум тышъогъэукӏытэжьы аӏуи адыгэмэ къараӏощтыгъ, шъуидин лэжьыкӏэ фэшӏы джащ фэдизэу пытэу адыгэмэ ялъэхъаным дин аубытыгъэу аӏыгъэу щытыгъ. О диныр зыблэжьэри тӏэкӏу шӏагъэ, хьаджи укӏуагъэу щыт. Диныр блэжьы зыхъурэм зэбгъашӏэу, укӏэгупшысыхьэу, уиеплъыкӏэхэр зэблэхъух, уигупшысакӏэхэр зыгорэхэр зэблэхъух. Тарихъым щыщэу пшӏэрэмрэ диным шӏуагъэу пылъымрэ пшӏэрэмрэ зэдапштэкӏэ, Таущтэу плъэгъура, диным, ислъам диным адыгэ лъэпкъым ишӏуагъэ екӏыгъэу ара, хьауми? Динымрэ Тхьамрэ ӏэкӏыб зышӏырэ лъэпкъым чӏэнагъэ ешӏы, насыпынчъэу мэхъу. Ар къэзыгъэлъагъоу щысэ пчъагъэ щыӏ, гущыӏэм пае, Къурӏан лъапӏэм къыреӏотыкӏы Хъудэ икъэбар. Нухьэ икъэбар, Ибрахьимэ икъэбар, а лъэпкъымэ чӏэнагъэу ашӏыгъагъэр динэр ӏэкӏыбэу зашӏым. Сэ гущыӏэм пае зэужыхэмги тшӏэу мыщ фэдэ щысэ къэсхьы шӏоигъу, а щысэр Къурӏаным дэт, Къурӏан лъапӏэм дэт, румымэ якъэбар, римлянмэ якъэбар, румыхэр аӏуи адыгэхэр яех, зы сурэ псау румымэ афэгъэхьыгъэу Къурӏаным дэт, къызэрежьэрэ Румыхэ кӏодыгъэх еӏо, румыхэ тэкъуагъэх еӏо. Къыхэзгъэщы шӏоигъор а уахътэм джыри къэрал фэдэу зэхэзыгъагъэп. Зэхэзыгъагъэп. Ар, ар шъыд мэхьанэу сэ кӏоцӏилъхьэу къычӏэшӏырэр? Мэхьанэу кӏоцӏилъхьарэр. Якъаигъагъэрэ япэгагъэрэ яцӏэпӏагъэрэ къыхэкӏэу Алахьталэм ыгъэкӏодыгъэ лъэпкъымэ ащыщ. Илъэс миным къехъу румыхэр апшъэу фэшъхьафырэ лъэпкъыхэр я лъэгукӏэтыныхэу, яӏумэтхэу яхъу къырикӏуагъэ хэгъэгур Алахьталэм зэтигъэзын ылъэкӏыгъ, зыфызэтигъэзыгъэр Къаигъэ, Алахь къаигъэ къызыхигъэфагъ, емынагъэ къызыхигъэфагъи ары. Ари, значит, лъэпкъым динэр ыӏыгъэу, лъэпкъыр диным фэгъэбылыгъэу зыхъурэм насып иӏэу сэ сэлъытэ, насыпыгъоге сэлъытэ ар. Адэ, Адам, сыд о уеплъыкӏэкӏэ адыгэмэ адрэ динмэ ямылъытыгъэу нахь игъэкӏотыгъэу ислъам диныр ахэхьанэу, ахэпытыхьанэу зыфэхъугъэр? Быслъымэн диным тызыфищэрэмрэ тызыфигъасэрэмрэ идэдэм тэ къыднэсыжьыгъэ адыгэ хабзэм тызыфипӏоу тызыфигъасэрэмрэ урысыбзэкӏэ къэпӏонэу хъумэ противоречие ахэслъагъорэп сэ, гущыӏэм пае. Зэгурымыӏоныгъэ ахэслъагъорэп. Жъы дэдэмэ ащыщ адыгэ хабзэр. Ау ахэу щыт нахь мышӏэми адыгэ хабзэм Ар цӏыфымэ агъэуцугъэ хабзэу щыт, трансформацие ешӏы, зэблэхъу ар. Эпохэр зэрэзэблэхъурэм фэдэу хабзэми зэблэхъуныгъэхэр еӏэх. Диным зэблэхъуныгъэ ышӏырэп, динэр зыпкъы ит. Сэ сишӏошӏыге аужырэ илъэс шъитфэу адыгэхэмэ динэр къахахьэу зиублагъэм Адыгэ хабзэр диным елъытыгъэу трансформацие ылъэныкъо ышӏыгъагъ. Ышӏыгъэри нахь дэгъум ылъэныкъо ышӏыгъагъ, дэгъоу ежь хэлъые къыхэнэгъагъ, мыхъунэу диным къемыкӏоу хэлъые хэзыгъагъ. Вот так вот. Ар зэрэхъурэр гущыӏэм пае хабзэр диным хэблагъэм фэдэу мэхъу. Хэблагъэу мэхъу, зэщыщэхэу, зэщыщэхэу мэхъужьы. Адыгэ лъэпкъым ихабзэ зытӏокӏэ, кӏо тэ тилъэпкъ зигугъу тшӏырэ, тэ тихабзэ гъэнэфагъэу ащ кӏыгъоу зигугъу тшӏырэ гъэнэфагъэ тарихълэжьмэ къызэратхырэм ылъэныкъокӏэ укъикӏми, тэри кӏо къэтшӏэжьырэм ылъэныкъокӏэ укъикӏми, хабзэм зихъожьрэ зэблэхъугъэхэр фэхъузэ кӏуагъэ. Мыдэ мы диныр къажьхахьэу зиублагъэ уахътэмрэ хабзэмрэ сыд фэдэ гъогу къызэдакӏугъэр? Рэмэзан, къасӏомэ шӏоигъор сэ сыадыг, сыбыслъымэн, Альхьамдулилахь сыбыслъымэн. Сызыгъэадыгэрэ шъыд сыбзэ сегъэадыгэ, сихабзэ сегъэадыгэ. Хабзэмрэ бзэмрэ улэ бзэр пшӏэу, хабзэ улэжьэу зыхъурэм уадыгэу цӏыфым сеплъы сэ. Сыбыслъымэн, шъыд сыкъэзыгъэбыслъымэнрэр, Алахь зэр сшӏошъ зэрэхъурэр, динэр сунэм тэтэу къабзэу зэрэсылэжьырэр, джар зэрэсылэжьы шӏоигъор джары сызыгъэбыслъымэнрэр. Ар аитӏумэ азыфагу а пхэнджыгъэрэ зэмызэгъыныгъэрэ дэзыгъэуцорэм мыхъун нахь къыдидзэрэ хъун ышӏэрэп лъэпкъымги, етӏанэ плъэгъом динымги, хабзэмги. Ащ фэшӏы сэ къызэрэсшӏошӏырэмге афэдэ цӏыфыр диными пэчыжь, адыгагъэми, значит, хишӏыкӏырэр ащ фэдизэу бэп сэ къызэрэсшӏошӏырэр, сэ сиеплъыкӏ ар. Аужырэ илъэс шъищэ зыпштэрэм гъэнэфагъэу Гущыӏэм пае, сэ зэрэсшӏэрэмге, гъэнэфагъэу адыгэ хабзэр диным телъытагъэу зиукъэбзыжьэу щытыгъ. Сыда пӏомэ хабзэм трансформировать ешӏы, кӏо къэпӏонэу зыхъурэм. Динэр афэдэ трансформацие иӏэп, динэр зэ къэкӏуагъ, хабзэу, бзыпхъэу зэу Алахьталэм къызиетыгъэм тэтэу пӏыгъэн фай. Иегъэжьапӏэ щегъэжьагъэу дунаим иухыжьыпӏэ нэс. Ай фэшӏы сэ къызэрэсшӏошӏырэмге ащ фэдэ тиӏагъэх деятелыхи гущыӏэм пае Къэзэныкъо Джэбахьи. Ар къэбэртэе лӏы еджагъэу япшӏыкӏублэнэрэ япшӏыкӏунэерэ лӏэшӏэгъухэмэ щыпсэугъ. Лӏы лӏы цӏэрыӏоу Петр Первэм ӏукӏагъэми ащыщыгъагъ. Ай адыгэ хабзэр диным Хэблэнэу зэрэхъущтымыджэ я мыхъо-мышӏэу хэлъыхэр зэрэпыбгъэтэкъущтымыджэ ӏофшӏэныфо ышӏэгъагъ. Ащ фэдэ къабз а Къэзэныкъо къыкӏуахьэу тэджи, мары зэрэпшӏыщтыр ыӏоу къафиӏуатэу щтыгъэп, ежь диным Алахьым иӏизыныджэ, значит, ыпсыкӏэу щтыгъ адыгэ хабзэр, мыхъунэу хэлъыр хигъэзыри, хъунэу хэлъыр ыгъэлъапӏэу щтыгъ ыкӏи зыкъыригъэӏэтэу щтыгъ ыкӏи адыгэм къыхигъэнэжьыгъ ыкӏи ары сэ еплъыкӏэу фысиӏэр. Сэ сиеплъыкӏэкӏэ, сэ сигурыӏоныгъэкӏэ, ислъам диныр адыгэмэ егъэзыгъэкӏэ аштагъэп. Ислъам диныр тятэжъмэ ятэжъмэ Тэ нахьри нахь лӏы губзыгъэхэу, тэ нахьи нахь лӏыгъэ зыхэлъыгъэхэу, тэ нахьи нахь блэнагъэ зыхэлъыгъэхэу, сэ зэрэслъытэрэмкӏэ, тэ нахьи нахь акъылышӏоу щытыгъэхэм, тятэжъмэ ятэжъмэ, ахэм ятэмэ, мы ислъам диным икъэбзагъэрэ идэхагъэрэ къызэрагурыӏуагъэм къыхэкӏкӏэ ашти, алэжьы хъуи, игъэкӏотыгъэу лъэпкъым щыхъугъэу ары сэ зэрэслъэгъурэр. Ар зы. Ятӏуанэрэмкӏэ, мыдэ мы къыхэбгъэщыгъэр, Уадыг, убыслъымэн оӏо. Ыкӏи тэрэз мыр. Зыгорэхэм мыдэ мы ӏофитӏур тӏэкӏу зэраутэкӏырэм фэдэу щыт. Ау мыхэр зэуутэкӏынэу щытэп. Е зы щэчалъэм теплъхьанэу щытэп. Уятэрэ уянэрэ зэуутэкӏын, уятэрэ уянэрэ зы щэчалъэм теплъхьан ащтэу зыпшӏырэм ухэукъот лъэшэу. Джащ фэдэ къабз мыдэ мы ӏофитӏур. Непэ хэтрэ цӏыфи узегупшысэрэм, мылӏэжьын щыӏэп. Усыд фэдэ лъэпкъми, усыд фэдэ лӏакъоми зыпсэ мыгъун щыӏэп, Алахьэм ыпашъхьэ имыхьажьын щыӏэп. Алахьэм ыпашъхьэ узихьажьырэм, джа машэм узэрачӏэтхъуагъэм тетэу Алахьэм дэжь къикӏырэ мэлэичмэ упчӏэу къуатытхэр, апэрэ упчӏэ, Мэн раббук, хэт уи Тхьэр аӏот. Си Тхьэр Алахьэр ары, шӏошъхъуныгъэ уиӏагъэу, пытэу утетыгъэу щытмэ. Сыд уидиныр? аӏот. Сидиныр ислъам диныр апӏот, а ислъам диныр шӏошъхъуныгъэ фыуиӏэу блэжьытыгъэу щытмэ. Хэт а лӏэу къышъуфэдгъэкӏогъагъэр аӏон упчӏэ къуатыт, пегъэмбарым пае къыкӏэупчӏэтых. Мыхэр къыкӏасӏохэрэр узылӏэжьырэм Алахьэм дэжь къикӏэу къакӏорэ мэлэичхэр усыд лъэпкъыгъа, усыд лӏэкъуагъа ӏоу зэхадзытэп. Арышъы, Динэу блэжьырэр ары зишӏуагъэ къыокӏытыр, а диныр тэрэзмэ, уишӏошъхъукӏэри уишӏошъхъуныгъэр тэрэзэу шъыпкъэу пытэу блэжьытыгъэмэ. Ау а охътэ дэдэм, а охътэ дэдэм, Алахьэ дэдэм тыкъыгъэхъугъ тэ тыадыгэу, адыгэ лъэпкъым тщыщэу, фэшъхьаф цӏыфыр фэшъхьаф лъэпкъым щыщэу. Арышъы, тэркӏэ хэӏэтыкӏыгъэу шъхьаӏэныгъэ зиӏэн фаер тэ тилъэпкъ. Хэӏэтыкӏыгъэу зысӏорэм къизыгъэкӏэ адрэ лъэпкъхэр бгъэцӏыкӏунэу арэп. Хьау. Угу зэрэфэузырэмкӏэ, шӏу зэрэплъэгъурэмкӏэ, къабзэ хъу зэрэпшӏоигъомкӏэ, дахэ хъу зэрэпшӏоигъомкӏэ, шӏукӏэ къахэщы зэрэпшӏоигъомкӏэ уфэбэнэныр, уфэгумэкӏыныр, уфэгуӏаныр, джары ащ къахэӏэтыкӏыгъэу зэрэщытын фаер сэ слъэгъурэр, уадыгэу зэолъытэжьмэ, фэшъхьаф лъэпкъуи шӏы уфаеми. Уилъэпкъ апэ рапшӏэу угу фэузын фаеу ары зэрэслъытэжьырэр. Арышъы джа къэпӏуагъэр дэгъу дэдэу екӏу. Силъэпкъкӏэ сыадыг, сидинкӏэ сыбыслъымэн, пӏомэ, машалахь, зэкӏэри зэтеуцожьы, мыхэр зэуутэкӏынэу щытэп, тэрэз къыкӏэбгъэтхъыри, тэрэз къэпӏуагъэри. Ау джы гущыӏэ заулэ къэсӏожьы тшӏоигъу, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам игущыӏэмэ ащыщэу къыӏуагъэр а ахэӏэтыкӏыгъэ, дахэкӏэ шӏукӏэ ухъу пшӏоигъомэ, къыхигъэщыгъэу щыт Алахьэм илӏыкӏо. Мы Къурӏанымкӏэ, ыӏуагъ, зы цӏыфхэр еӏэтых, ыӏуагъ Алахьэм, къахегъэщых, дехьыех, ыӏуагъ. Нэмыкӏ цӏыфхэр егъэцӏыкӏух. Джа щысэу къэпхьыгъэри щысэ дэгъу, Руммэ апае къэпхьыгъэ. Нэмыкӏ цӏыфхэр егъэцӏыкӏух. Сыд мыщ къикӏырэр? Цӏыфым шӏошъхъуныгъэ ышӏэу, быслъымэн диныр ыштагъэу ылэжьэу, Къурӏаным еджэу, Къурӏаным итыр зэригъашӏэу, шапхъэу итхэм акӏэлъыкӏоу ылэжьэу щытмэ, Алахьэм еӏэты. Сыд фэдэ ӏэнатӏэ имыӏэми, сыд фэдэ чӏыпӏэ цӏыфхэм язэхэтыкӏэкӏэ е сыд фэдэ мылъку иӏэми имыӏэми, Цӏыфым цӏыфым къахеӏэтыкӏы. Лъэпкъ фэдэуи уакъыхеӏэтыкӏыт ыкӏи Алахьым. Джащ фэдэ къабз Къурӏаныр пэӏудз ышӏэу, е сыбыслъымэн еӏоми, Къурӏаным еджэми, ау Къурӏаным шапхъэу Алахьым къыгъакӏохэр пэӏудз зишӏырэм, пхъэтэзпэмыхь зишӏырэм, афэдэ цӏыфыр, афэдэ лъэпкъыр Алахьым ыгъэцӏыкӏут. Арышъ, Алахьэ закъом сызэрелъэӏурэр, шӏукӏэ, дахэкӏэ Къахигъэщыгъэ цӏыф лъэпкъмэ ащыщ тишӏын, мыхъунэу щыӏэм тщиухъумэн, цӏыкӏуныгъэм тщиухъумэнэу селъэӏу. Алахьэм уегъэпсэу, Адам, укъызэреблэгъам. Тхьауегъэпсэу ори. Тхьашъуегъэпсэу къытэплъыгъэхэми къедэӏугъэхэми. Алахьэм нахьышӏум зэкӏэми тыфищэнэу селъэӏу. Ассаляму алейкум уа рахматуллахи ва баракатуху.